Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, salam sejahtera bagi kita semua. Ketemu lagi bersama channel Kang Momo, dimana saat ini Kang Momo akan membahas mengenai jenis padi yang cocok di musim penghujan. Jenis apa saja itu? Mari kita saksikan. Di akhir tahun 2023, hujan hampir terjadi di seluruh wilayah Indonesia, bahkan di beberapa daerah curah hujan yang turun cukup tinggi. Turunnya hujan dapat menjadi kabar baik bagi para petani, khususnya para petani padi sawah. Agar padi tumbuh dengan baik, kini petani bisa menggunakan varietas padi tahan rendaman. Indonesia memiliki kondisi lahan yang berbeda-beda. Ada dataran tinggi, ada dataran indah. Ketika hujan turun, di dataran tinggi akan menguntungkan petani karena letak di dataran tinggi sehingga kemungkinan lahan terendam sedikit. Namun, tidak semua jenis komoditas pertanian dapat ditanam di dataran tinggi. Begitu sebaliknya. Pada dataran rendah, curah hujan yang tinggi membuat cadangan air di dalam tanah menjadi sangat banyak sehingga tergenang di atas lahan. Kondisi tersebut akan mempengaruhi pada pertumbuhan tanaman seperti tanaman padi yang pada umumnya ditanam di dataran rendah. Kamu menyarankan kepada para sahabat tani dimanapun kalian berada Untuk menggunakan paritas padi tahan rendaman sebagai solusi agar pertanian tidak terganggu Khususnya para petani yang berada di lahan sawah daratan rendah Salah satu jenis padi yang tahan terhadap rendaman adalah impari 30 Dimana paritas padi ini dapat tetap hidup meskipun mengalami kelebihan cadangan air ataupun banjir komoditas padi impari 30 ini merupakan komoditas padi sawah irigasi selain memiliki ketahanan rebah impari 30 ini mempunyai potensi hasil yang cukup tinggi potensi hasil ini bisa mencapai 9,6 ton per hektar GKP dan rata-rata hasil 7,2 ton per hektar. Untuk tekstur nasi sendiri ini sangat pulen karena turunan dari cerang. Yang selanjutnya jenis padi selain tahan dari rendaman dan juga kerobohan Jenis padi harus tahan terhadap hama dan penyakit. Karena di musim penghujan ini pasti akan terjadi serangan hama dan penyakit, terutama penyakit blas dan hawar daun. Jenis padi yang kedua yaitu jenis padi pada Herang 02. Ini merupakan jenis padi tahan terhadap rendaman dan juga penyakit yang namanya HBD dan penyakit blast Jenis padi pada Herang 02. Ini merupakan jenis padi yang memiliki umur yang lumayan genjah yaitu 95 hari setelah tanam. Kemudian memiliki malai yang sangat panjang. Malainya ini bisa mencapai dengan 37 cm. Ini cukup panjang menurut kamu Untuk jumlah bulir per malainya yaitu mencapai 400 bulir. Kemudian untuk tinggi tanaman sendiri ini 100 cm. Dengan anakan produktif 30 sampai dengan 40 anakan perumpunnya untuk warna gabah sendiri ini kuning warna beras putih tak berkapur dengan potensi bisa mencapai 12 ton per hektarnya kemudian untuk rasa nasi sendiri ini lumayan pulen dan juga perawatan dalam budidaya padi ini sangat mudah karena tahan terhadap asam-asaman toleran untuk tanah asam kemudian toleran juga kekeringan dan genangan air ini cocok ditanam di musim 1 musim 2 ataupun di musim ketiga jadi para sahabat kamu ini merupakan rekomendasi untuk tanam di tahun 2024 karena selain memiliki produksi yang tinggi dan juga malah yang panjang batangnya ini sangat kuat dan kokoh sehingga tanaman ini tidak mudah roboh kemudian untuk ketahanan hama dan penyakit juga ini tahan terhadap hama burung kemudian tahan terhadap orang batang coklat dan juga penyakit PLB atau kresek ya selain tahan terhadap hama dan penyakit ini juga toleran terhadap tanah yang asam jenis padi ini memiliki bobot yang sangat tinggi yaitu 33 gram per 1000 bulirnya bagi para sahabat ataupun para petani di nusantara untuk pembelian benih bisa dilihat di kolom deskripsi sana ada linknya yang selanjutnya yaitu padi trisultan dimana jenis padi ini merupakan hasil persilangan dari impari 32 dan juga sertani 13 ya untuk umur sendiri ini memiliki umur yang lumayan genjah juga ya 95 sampai dengan 97 hari setelah tanam dengan anakan produktif yaitu 25 sampai dengan 45 anakan perumpunnya dengan panjang malai sekitar 30 sampai dengan 35 cm dengan jumlah bulir per malainya yaitu 275 sampai dengan 330 bulir per malainya. Untuk berat bobot per 1000 bulirnya ini 31 gram. Dengan potensi hasil bisa mencapai 12,7 ton per hektarnya dari hasil real di lapangan tertinggi yaitu 12,3 ton per hektar. Dengan warna daun hijau gelap, tinggi tanaman 110 sampai dengan 120 cm dengan bentuk bulir besar dan panjang warna bulir kuning bersih. Tahan terhadap tanah berlumpur. Batang yang besar dan kokoh menjadikan tanaman ini tidak mudah roboh di waktu musim penghujan. Untuk perawatan sendiri, ini sangat mudah karena tanaman ini tahan terhadap penyakit belas atau jamur, tahan penyakit patah leher, tahan bakteri yang kita sebut dengan resek dan toleran terhadap hama warang batang coklat. Mungkin itu yang bisa saya sampaikan pada kesempatan kali ini. Semoga video ini bermanfaat bagi para sahabat petani dimanapun kalian berada. Bagi yang memerlukan jenis padi yang tadi disampaikan sama Kang Mumu bisa melihat di kolom deskripsi. Di sana ada link pembeliannya. Ahirul Kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh